i tambe Real Rincon. I mas tardi bo ta haña, mas den oranan djanochi bo ta haña e gran final ku lo bai entre Young Colombia i tambe Britania. Ya bo sa sinta dushi, sinta stret. Djis aki ratu nos tin e partido di futbolnan ku ta bai tuma lugá. Bos di Boneiru ta ei pa trese nan pa bo. Ami ta Renny Winklaar. Nos kamaramennan tur tambe ta ei presente. Ya asina bo por disfrutá dje narashon ku ta sona te den bo kurason. Bo por sigui nos atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM Stereo 94.7. Tambe riba Sci-Fi Kanal 6, Telbo Kanal 74, YouTube, Facebook page di Bos di Boneiru tambe YouTube Bos di Boneiru tambe bo ta e partido ki mira bo bai riba Basila Chel tambe bo por mir'é i bo por skuch'é Kermenti i tambe si bo no tin nada di hasi bo por drop in aki na Stadion Antonio Trinidad den e bario dushi bario di Rincon kaminda bo por disfruta di e dos partidonan aki dena. Ku sigur lo ta bai sumamente interesante pa loke ta Kopa ABC organisá pa Indebon i tambe Federashon di Futbòl di Boneiru. Nos ta mira e dos ekiponan huntu ku e árbitonan ya ta preparando pa subiendo tereno pa asina aki rato nos bai haña e inisio di e partido ku ta bálido pa tres i kuater lugá. Mi por duna bo e alineashon pa loke ta e dos ekiponan aki. Ekipo di Atletico Flamingo nan ta bai sali awe ku Joel Reina den gol. Nan liña defensivo ta konsistí di Mauro Sicilia, Terence Trinidad, Anita, Michel, Roger, Michel i tambe Didi Frans. Esei ta e liña defensivo. Nos tin den parti mediocampo Zarik Merenciana, Barry Sonneschijn. Nos tin tambe Lugino Hoyer, Papa Isenia i Ashar Bernardes. I Flamingo ta bai ataká awe ku Chup Francinet. Esei ta un sena ku ta ranka sali pa ekipo di Atletico Flamingo. Pa ekipo di Real Rincon. Real Rincon ta sali ku Richison Frans den gol. Nan ta bai defende awe ku Robinson Angela. Nan tin uh, Clayton da Silva, Nel Anthony i tambe Marnix Eustacia. Den parti di medio campo nan tin Zales Anthony, nan tin Lacey Pauletta, nan tin tambe uh, Rutger Todey, uh, Jemrick Santiago i tambe Quinton Sicilia. Nan ta bai ataká awe ku Sifmar Santiago. Esei ta e alineashon pa loke ta trata ekipo di Real Rincon. Nos ta bai pa nos himno. Asina pa skucha himno di Boneiru. Ayera tabata un dushi dia pa e isla di Boneiru. Ayera nan a selebrá dia di himno i bandera di Boneiru. Nos tur aki na Boneiru a selebr'é dushi asina kada ken na nan manera. I awe den un tremendo partido di futbòl awe dos partido ku lo bai tin awe pa loke ta Kopa ABC. Nos tin ekipo di Atletico Flamingo den nan uniform tradishonal òf mihó bisa nan uniform oraño ku pretu raya vertikal pa loke ta trata e parti kamiseta. E ekipo di Real Rincon den nan uniform no ta nan uniform tradishonal, esei ta uniform ku nan ta hunga kuné pafor di kas, un uniform koló kamuflá maron. Color y oro, kon ku bo ke yam'ele. Nan ta bai kambia di tereno. Real ta bai manda sali manda direkshon sùit i Atletico Flamingo ta bai sali manda direkshon nort. Nos ta Bos di Boneiru kla pa trese bo e narashon ku ta sona te den bo kurason aki den Stadion Antonio Trinidad. E arbitonan ku ta bai e arbito ku ta bai dirigi e partido aki, nos check su nomber pa bo, mesora ya bo sa. Arbito principal ta Edsel Dimey, Demi, ta esun ku ta bai dirigi e partido aki. Nos ta mira den nos banda aki tambe Luti Valentin, e presidente pa loke ta trata. Nos ke djis anunsiá ku nos no ta na radio, bo ta sigui nos riba Facebook, no? Òf YouTube i otro plataformanan ku nos tin. Ke men via radio bo no ta bai haña e narashon pa bo skucha. Ke men di bai riba bo telefòn, subi Facebook page di Bos di Boneiru, bo ta haña wega, òf riba YouTube, òf riba Telbo kanal 74 i tambe Saifi kanal 6. I tambe Basila Chel tambe bo por haña e wega. Bo por sigui e partido tambe. Pitazo i e bala kuminsá drai riba e yerba artifisial aki den Stadion Antonio Trinidad. E ta serka e muchanan di Atletico Flamingo. E bala den parti mediocampo kita pa Real Rincon. E ta yega cerca e hungador cu ta Angela di Real Rincon. E ta sali for di Papa Isenia. E ta entrega dilanti pa Lacey Pauletta cu ta perde bala pero tin un pushamento den lomba di Lacey. E ta bira tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Mesora e bala saca e ta yega cerca e portero cu ta Richison Frans cu ta entreg'ele na Marnix Eustacia. Marnix e ta bai bek pa su portero Frans cu ta Richison Frans e buscando mesora den su banda ta haya Da Silva. E ta entreg'ele na Angela cu ta perde bala cu Mauro. Mauro pa Papa Isenia mesora pa Francineck tocando e bala patras pa Barry. Barry ta kap, e ta kai, e ta bai suela, e ta bringa e bala bek akinan ke hungador Pauletta. Lazy, no, esaki ta Jemrick Santiago tocando patras pa Nel Anthony. Nel back pa Jemrick Santiago cu ta bay riba pa Eustacia. Eustacia ta toca mas patras pa Buchi Frans. Buchi ta bay back pa Nel Anthony cu ta entregue na Rutger Todey. Todey ta haya Eustacia back pa Todey. Todey ta dale riba e liña banda drechi poniendo e hungador cu ta coriendo riba e banda drechi cu ta Quinton Cecilia. No, e bala ta kita. E ta kai serka e hungador Barry Sonnenschein. E ta lope dilanti bon pa Zé. E hungador ku ta Zerek. E ta entreg'é mas dilanti buskando Ashar Bernardo. E bala no ta yega serka Ashar. Kita bek pa Real Rincon tokando ku Rutger Todey. Rutger den parti mediokampo tokando patras pa Da Silva. Da Silva Den su banda buscando Anthony tocando den parti defensivo. Eustacia ta ricibi riba e banda drechi. Eustacia ta bira riba su pia drechi. Ta toke un poco dilanti buscando e hungador cu ta perde bala kinan. Zarek no por domina e bala kita. E ta cay cerca Santiago cu ta perde bala cu Barry. Arbitro Dimey ta perda ta pita na fabor di Real Rincon. E bala saca mesora. Rutger Todey tocando patras pa Anthony. Anthony ke bala. Hisando cara wak e ta dale dilanti e cabeza pa Mauro e bala ta bounce bai cay cerca Kinamo ta haña Sifmar Santiago cu ta kita e bala e ta buscando Santiago e otro Santiago cu ta e buscando Pauleta Pauleta ta dale bala den curpa di e hungador Papa Isenia e ta cay cerca Angela cu ta hañando Pauleta. Lazy Architecto Pauletta ta toke bala, nan ta perdié. Akinan ku Luigino Hoyer ku ta hañando Ashar Bernardes ku ta poniendo e hungador brinkando pi nan ta Eustacia ta gana e bala pa Real Rincon. Nos ta hungando tres minuut di wega, e wega ta empatá na sero. E bala ta serka e hungador Da Silva. Mesora pa Todey tokando e muchanan di Real Rincon. E pase di Angela no ta bon. E ta resulta den defensa di Flamingo. Ora ku Anita tin e bala, e ta haña Ashar. Bek pa Anita. Anita, pa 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 Isenia. Pa pa. Ta buta e bala, nan ta buta el abou. Tiro liber pa ekipo di Atletico Flamingo. Awe Real ku un ekipo hopi kambiá. Nos a komprendé ku tin basta hungadó di Real di e basis team ta leshoná. Pronto rekuperashon pa tur e hungadónan atakando Flamingo tiru! E bala ta bòns en e keeper ta traha e bala ta bira tiru di skina. Tiru di skina na fabor di Atletico Flamingo. Awe nos ta bai un tiki rustig e narashon aki pasobra ta dos nos tin tras di otro. Anto sigur esun di dos lo bira bastante kayente ke men no mester tin bos pa nos por bai e ruta kompleto. Papa Isenia entregando na Mauro. Mauro Ta entreg'el na Anita ku ta laga e bala pasa pa Francina den buraku bon pa Anita, Anita ta purba bala kita akinan bon pa un defensa di Real Rincon pero e pase di Angela no esaki ta di cuenta Cecilia e bala ta rechasa Francina ta tira e bala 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 ta den gol. Fla, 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 Flamingo! Chap Francineta score! E gol pa Fla. 5 minuut di wega. Mientras e pitazo di de meta bin pe bala sigui drai riba yerba artificial cu ta na nomber di James Pablo Kroon. E bala ta ser Cada Silva den defensa, Tanya Angela riba e banda robes, hincando pia ta Papa. Pero Angela ta en a bisa ke bala ta pa Real Rincon. Bala saka duro Sifmar Santiago e portero esaki ta e delantero we awe ta para den gol. E ta entrega e bala den circulo central pa Rutger Todey ku ta yando e otro Santiago ku ta Jemrick Santiago bon den buraku pa Lazy Pauletta pero e portero Reina ta sali na tempo pe rechasa e bala sakele na banda. Sake di banda pa ekipo di Real Rincon ku ta tras uno sero aki den e wega ku ta balido pa di tres i kuater luga pa loke ta trata Kopa ABC. Bala kabesa pa Santiago kita akinan domina pa Francinet pero kita pa Todey. Todey ta bira na banda. Jemrick no por controla e bala e ta sali na banda na fabor di Flamingo. Flamingo ta entrega e bala. Nos tin bisa Flamingo si su ekipo ta completo compara cu esun di Real Rincon. Barry Sonnenschein un di e refuerzonan pa Flamingo e por bira un di e hungadornan cu lo keda Flamingo tambe. Nos no sa. Nos sa ki ta bay pasa den campeonato 2025 2026. Ela ta cerca Ashar Bernardi tocando pa Luigino Hoyer. Luigino pa Berry. Berry ta bira cara. E ta entregue na Anita. Anita ta sali for dje hungador. Anita tin cu laga e bala bay. Anita ta sigui di atake. Anita ta cruza den area e bala ta bira tiro di skina. Tiro di skina na fabor di ekipo di Flamingo. Mira Papa Isenia tambe ta un di e refuerzonan Mihó bisa un di e refuersonan ex hungador di Flamingo. Tampoco nos no sa ki lo bai pasa e próximo campeonato. Pasobra e ora di cambio a cuminsa ta yega. E bala a filtra den area domina p'e defensa di Real Rincon cu ta rechasa. Mata con pecho p'e capitan cu ta Terence Trinidad. Na banda riba e banda derecha ta haña Mauro Sicilia. E ta toca el e bek pa su compañe capitan Den sirkulo sentral Berry ta risibí e pase butá bon pa Papa den área. Papa ataká bunita riba su pia robes. E ta tira pero e defensa ta traga e bala. Rechaso ta bini Nel. Tiro di Francinetto e bala ta den gol. E bala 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 ta den gol. Francinet ku su di dos gol awe nochi. P'e ekipo di Atletico Flamingo. Riba ekipo di Real Rincon. Awe un otro Real Rincon. Nos tin ku bisa abo si, no? Awe e ekipo di Real Rincon ta completamente diferente. Nan a purba un par di e hobennan y nos a comprende cu mayoria dje hungadornan estelar ta lesiona. Yawe ta p'esei Real ta ku un ekipo kompletamente diferente. Da Silva meimei tereno pa Leisy Pauletta. Leisy tokando patras. E bala ta yega serka su portero ku ta Frans. Buchi Frans. Ora nan ta bisa bo. Bala ta cerca e hungador Angela tocando dilanti. Aki na e taña Cecilia. Cecilia cu Cecilia ta bringa e bala. Pero ta bira saque di banda na favor di Flamingo. Bala bek den tereno. Papa Isenia. E bala ta kai cerca Mauro. Mauro ta dale den curpa di Angela. E ta bira saque di banda. E ta bira saque di banda. Mesora saca Luigino. E taña Berry. Berry ta toca patras. E taña Trinidad. Trinidad meimei tereno. Pa Fra pa Hoyer. Bala kita akinan pa Anita. Anita ta kita un fo'i su curpa. E ta entrega e bala riba e banda drecha. E taña Mauro. Mauro ta bay cruza. Lastra abao den tera. Da Silva ta domina pa Real Rincon. Hincando pia ta Anita. Bala ta bira E bala ta bira un tiro di skina na fabor di ekipo di Flamingo ku ta poniendo atake tras di atake riba ekipo di Real Rincon. Nan ta bisa als de kat van honk is dansen de muizen op tafel. Esei nos ta mira den stadion na e momentonan aki. Als de kat van honk is, dansen de muizen op tafel. Anita ke bala, pa pa pa, papa ta lastra den area, pa ah, e hungador Bernardes a bai un wega di inteligente, pero su hungadornan no acompañ'é. Awor ta Royer, Royer pa Francinet, bek pa Royer, kita pa e defensa Eustacia, bala ku ta resulta rechasá pa Quinton Cecilia, kabesá pa e hungador Didi. Didi ta traga e bala, e ta lag'el pa Berry, Zonneschijn. Zonneschijn mas patras pa Trinidad den e parti defensivo dje ekipo di Flamingo ta hañando Mauro riba e banda drechi den parti defensivo. Un kòrtiku dilanti pa Anita. Anita ta lòp'e buskando Papa. Papa ta filtr'e bunita den buraku koriendo kinan ta Da Silva ta kita e bala. Da Silva ta entrega e bala na Angela. Kòrtiku dilanti pa Quentin Cecilia. Quentin ta pèrdè bala ku Berry. Berry ta trahando ke bala. E ta tok'el pa Ashar. Ashar meimei 4 un a 2. Ashar ta sigui avansa. Ashar tin ku krusa pero yegando na tempo ta Da Silva. Tiro di skina pa ekipo di Flamingo. Real ta sufriendo. Bala saka rapidamente. Papa Isena ku su pia robes ta purba na bai laga Leisi pero Leisi tin ka pia na tempo ta bira otro tiro di skina pa ekipo di Flamingo ku ta dilanti 2 pa nada. Dos pa nada nos ta gando 11 minuut di wega. Huntu ku mi nos tin Siki Caucho ka drenta den kaseta di transmishon. Bala ta bounce kai serka Pauletta. E ta kana bai. E ta buskando un kompañero. Pase di Pauletta hinkando pinan ta Trinidad. E bala ta kai serka Santiago. Jemrick Santiago ku tiro di distansia ku ta pasa na banda. Tiro di distansia di Jemrick Santiago. Ta sali na banda, ta bira sake di banda. Ekipo di Flamingo, esaki ta e prome ku nos ta haña di parti di Real Rincon. Despues di 11 minuut, nan ta pone un atake ku ta yega kaba na un tiru. Un pase largu ta yega serka Frans. Frans ta rementá e bala den laira. E un pushamento, arbitro no ta pita, e bala ta bai sali na liña na banda, e ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Sigui Gaucho, bon bini den nos kaseta. Bonochi, bonochi Renny, bonochi na tur esnan ku ta sigui nos. Nos ta ei, nos ta ei awe pa e fiesta di futbòl ku ta sigui di Kopa ABC. Kopa ABC, e bala ta serka Eustacia. Den sirkulo sentral den parti defensivo, Da Silva. E ta tok'el mas patras. Konsiente ku awe no ta e mihó ekipo di Real Rincon ta riba tereno, nan ta tumando tur nan prekoushonnan pa wak pa asina tin mihó balansa tòg riba e wega. Otro pitaso ta bini, tiro liber pa Real Rincon ku ta pèrdí dos pa nada. Toke nos a mira ku si mi no ta erá Arton ta riba banki, pero Arton ta tin un leshon. Nos mira no hace masajista tin paño bisti di un jugador, payo. Si, payo tambe tin nos nos komunidad tin algun jugador tambe ku a haña un aksidente ku outo tambe ku awe no por ta presente, pronto rekuperashon pa nan. E bala ta serka Santiago, jugador Zal Anthony Sales Anthony ta den posishon adelantá. Mientras e bala ta sigui drai riba e yerba artificial e ta cerca Luigino. Luigino ta buscando Papa. Papa back pa Luigino. Luigino ta toca cu Anita. Anita pa Papa. Papa papa papa. Papa papa pa Ashar Bernardes. Poniendo e bala abou. E ta entrega back na Papa. Papa ke bala. Papa. E unico Papa den futbol di Boneiru na e momentonan aki. Ta tin un temporada tin hopi Papa den wega. Pero awor aki ta Papa Isenia ta ei. Tocando cu Francine. Arbitro ta pita. Arbitro ta pita. Tiro liber. Tiro liber pa Real Rincon. Tiro liber pa Real Rincon. Awoi, manera mi a bisa un rato pasá, als de kat van honk is, dansen de muizen op tafel. Pero tambe tin otro un dicho ta bisa, ora bo ta bin bin bon. E bala ta serka Sifma. E ta kambia bala dilanti. Di buscando encuentra Cecilia. Trahando ke bala ku Mauro. Mauro ta ke un le cuenta. Dincando pia ta Sifmar. Arbitro ta pita tiro liber na favor di ekipo di Atletico Flamingo. E bala ta cerca Berry ne momentonan aki ku ta tok'e pa su Terence Trinidad. Den su banda ta haña Anita. Anita pa Luigino Hoyer. Entregando na Trinidad ku ta filtr'é dilanti pa Francinet ku ta hañando Berry. Berry su pase ta mucho largo e ta yega serka e portero Buchi Frans ku ta tok'é mesora pa Da Silva. Da Silva ta entreg'é na Angela. Angela ta duna Da Silva bek. Den su banda tin Anthony. Anthony ta tok'é pa Buchi. Buchi ta dominá, e ta haña Da Silva. Da Silva tresiendo control den parti defensivo pa ekipo di Real Rincon ta buskando Angela. Angela ta bai dilanti kinan pa e hungador Cecilia kita bon pa Mauro entregando na Ashar pa Papa Isenia. Papa Isenia ta buscando Francinet cu no a comprende hugada y awor ta Da Silva ta entrega e bala na su portero cu ta Buchi Frans. Esaki ta e narracion cu ta sona te den bo curason a traves di Bos di Boneiro. E frecuencia di 94.7 bo ta haña nos riba tur e plataformanan di television. Nos no ta na radio awe. Nos no ta na radio awe. E bala ta domina pa Berry. E ta entreg'el na e hungador Luigino. Mas patras pa Anita. Den teritorio di Flamingo awor e ta entreg'el na Papa ku ta risibí ku trankilidat. E ta entreg'el na Berry. Berry ta pèrdè bala ku Santiago ku ta kita bai den atake. Santiago ta kaba riba su pia drecha. E ta entregá e bala kinan pa Antony. Antony na rant di área. Kita pa e hungador ku ta Didi. Didi. Pero el mester a mishi ku pia di Anthony ke portero ku e bala ke man. Un pase bon pa Ashar Bernardes, bon pa Papa, bek pa Ashar, te pase ta Mauro na kareda. Mauro ta kore pa yega e bala, e ta yega e bala pero e ta dale muchu duru pero e ta yega el tòg na tempu. E ta purba sali for di Da Silva, Da Silva ta hinka pia e bala ta yega te patras serka e hungador ku ta Luigino Hoyer. Luigino Ta trece trankilidad, nan ta gana dos pa nada. Awor ta den circulo central Trinidad ta entregue na Berry. Bon pa Anita. Anita ta haña Papa. Papa ta canando. E ta haña Mauro. Mauro ta bay cruza. E cruce di Mauro ta mucho sigur. E ta sali na liña final e ta bira saque di gol pa ekipo di Real. Leisi Podra Leta ta duna instrukshon na e hóbennan. Anto nan tin ku skucha. Nan tin ku skucha pasobra ta di arkitektonan ta ñe e e e Konseho. e konseho. No ta por nada, no? Sí. E pase ta kai serka Luigino Hoyer tokando dilanti pa Francineco ku tin dos gol riba su nòmber. Ta entreg'é bon pa Berry. Berry tin e hungador Nel riba dje. Ta pone riba su pia drechi tokando pa Papa ku ta tira! No, no, no pasó nada. Saque di gol. Hay que poner a Rincón. Un tiro di Papa, cadencia completo sali na línea final. Saludo pa Brucho Reines, tambe pa nos amigo Skep Martes. Siguiente partido nan. E bala saca cabeza pa Anita. E ta yega cerca Hoyer. Mesora pa Barry. Barry ta toque kinan pa Ashar. Ashar pa Papa. Papa ta drecha. No, ta Francinet. Francinet ta tira. Francinet ta buscando su di tres gol. Bala domina pa Quentin Cecilia di Real Rincón tocando pa atrás pa Nel. Anthony entregando na Todey. Todey. Ku trankilidat e ta bisa, No, mi no mi bai pa Buchi. Buchi ta risibí, Buchi ta dominá, Buchi ta entregá e bala na e ekipo, e hungador ku ta Todei. Mesora pa e hungador Angela bek pa Todei. Todei ta purba sali for di Perry. E aki na pa ta purba na bai laga, pero Luigino ta trese trankilidat. E ta bira, e ta buskando un kompañé. Kòrtiku ki ta pa Todei. E ta kai serka Sigmar Santiago. Sigmar Sigmar ta purba sali for di e hungador Luigino Hoyer, pero e ta bira un sake di banda pa Flamingo. E bala rechasá pa Anthony Sifmar Santiago ta dominá. E bala ta kai serka Berry. Berry, pero Sifmar Santiago ta usa tur su forsa pa saka e bala na banda. Mesora Trinidad ta dominá. Den parti defensivo, mesora pa Anita den sírkulo sentral pa Ashar. Ashar pa Hoyer, Hoyer ta trece trankilidat ku Ashar un bia mas, habiendo riba e banda robes pa Zarek. Esaki ta Emerenciana Zarek, e ta lag'ele pa e hungador Anita koriendo tur kaminda riba tereno. Awor ta Hoyer, Hoyer ta haya Papa den su banda. Papa i Xenia dilanti pa Francinet. Den area grandi e bala ta kai serka Mauro. Mauro tocando patras pa e hungador Papa, mesora pa Berry. Berry cruzando e bala, cabezazo na banda. Cabezazo ta di Anita cu ta coriendo tur caminda riba tereno. E ta den defensa, ta den volante, ta den delantero, ta den gol so nos mir'el ainda. E narashon ku ta sona ta den bo kurason. Si bo no ta gust'é, paga sinku dòler pa bo mir'é, òf ta dies dòler nan ta mir'é, no? Si, den karera. Sea. Bo wei ku ta bo mira we? Pa dies dòler? Mi tin ku double check esei pa bo. E bo, si ta, e ta bon. E bala ta serka Quentin Cecilia buscando Pauletta, back pa Quentin, Pauletta, Architecto ta purba sali for di Mauro, e ta entreg'el na Sifmar Santiago, ku ta abri bai riba e banda robes, e ta wanta un ratu, hinkando pinan, nos ta mira ta Papa Iseni e bala ta sali, e ta sali na banda na fabor di Real Rincon. Real Rincon ta tras dos pa nada, nos ta hungando 21 minuut, nos ta yegando. Tiro! No, bala bon cambia. Ku e hungador Anthony no por domina, e ta sali na liña final. E ta sali na liña final, e ta bira sake di gol pa ekipo di Atletico Flamingo gana 2-0. Ashar Bernardes entregando na Papa, Papa ta recibi, ta pase no ta bon kita pa Rutger Todey. Todey tin ku laga e bala bai, ta pusha el un poko dilanti pa Lacey Pauletta. E ta pone riba su pia drechi, pero kita kinan pa Papa Isenia ku ta lag'el pa Barry. Barry ta entreg'é na Anita. Flamingo ta bai den atake ku Mauro. Riba e banda drechi koriendo Mauro. E tin e hungador, e hungador Sicilia. E bala ta sali na banda. Sake di banda. Sake di banda. Barry ta gana e bala. Barry hinkando pia ta Santiago pa saka e bala na banda. Sake di banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Flamingo ku ta gana 2-0. Tur e dos golnan ta di e hungador Chep. Francinea. Hoyer saliendo. Hoyer. Esta filtra bala bon pa Mauro. De área grande. Mauro, pero llegando na tempo ta Da Silva. Da Silva. Esta López bala ta bai laga Mauro. Cuartico. Mei mei pa Todey. E bala bringando, Todey bringando ku Francine. Arbitro ta pita tiro liber. Mesora pa Real de Rincon. Ora nos tin 22 minuut. Dos patu den riu aki den Stadion Antonio Trinidad. Da Silva. Richison Frans. Anthony, Nel Anthony. E ta dal un poco dilante, ta hallando eh, Jemerick Santiago. Mesora pa Anthony, esaki ta Zales. Bringando e bala kinan ku Trinidad. Trinidad ta toka e bala patras. Ki bon pa Reina. Pensa ke el mesora. Entregando, dominando e bala ta Didi. E ta entreg'é na Anita. Anita ta buskando Ashar. Ashar ta pone Francinea ta Anita na karera. Anita su toke, portero ta tira. Buchi ta saka e bala. Buchi ta saka e bala. Sake di banda pa Flamingo. Bon atake trobe di Flamingo aki. Bala saka Emerenciana. Merenciana ta Zarek, e Merenciana meimei tereno pa Ashar ku ta bai mas den su parti defensivo. E ta haña Trinidad ku ta biele ku Luigino. Gino den e kruse, Nel ta bringa pa tene bala, no, e tiro di skina, tiro di skina ta bira. Tiro di skina pa ekipo di Flamingo. Tiro di skina pa ekipo di Flamingo. Spera por lo menos esaki ta bira manera un di cuatro ota di cinco tiro di skina di Flamingo. Papa Isenia, su pia robes, e ta laga e bala filtra bai Luigino, e ta loira, Bucci ta traha e bala, rechazo ta bini di e defensa, Francinet no por domina, e ta laga el sali na banda, e ta bira saki di banda pa Flamingo, Mauro ta mata con pecho poniendo e bala abou, gañando Trinidad den e parti defensivo, e capitan meimei tereno pa Luigino Hoyer, Luigino cortico pa Berry, Perry ta den su banda e ta entrega el na e hungador Francinet back pa Luigino. Luigino pa Ashar. Kinan Ashar bringando e bala e ta perde bala ora ku arbitro ta pita tiro liber na favor di Real Rincon. Nan a tumba e hungador ku ta Lacey Pauletta. E bala ta sigui drei. E ta serka e hungador ku ta Angela. Angela meimei tereno pa Nel. Nel ta cana, e ta bai dal ke pase, e ta chape dilanti buscando Polet, hincando pinan. Trinidad, e ta bringando e bala cu Quinson Cecilia. E bala sali na banda na favor di Real Rincon. 25 minuut di wega nos tongando. Flamingo dilanti dos pa nada. Flamingo dilanti dos pa nada. Nos spera ku aki ratu mas hende lo yega stadion pa mira e gran final ku ta bai entre Britania i tambe Young Colombia. E wiki ta programá pa nuebe or, no? Sí, korekto. Si esaki kaba na tempu, pasobra esaki por ta bai penalti tambe. Sí, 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 sí. E bala ta cerca Anita riba banda drechi. Den su banda ta Berry. No tin offside. Atacando equipo di Flamingo. Berry, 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 Berry ta den área. Berry, Berry, Berry. Pero Da Silva. Ta hincapia na tempo pa bira tiro di esquina un bia mas pa equipo di Flamingo. Tiro di esquina pa equipo di Flamingo. E mucha e e bo ta mira den Real Rincon e muchanan yong nan ki nan ta nan ta di lucha si ku alma i kurpa. Sí, sí. Nan Papa te. Isenia, Papa Isenia, nan a un wega masha inteligente hoy, pero Papa por a controla e bala na leche. Mi ta kere antes arbitro tambe kai, el a spera kai den wega. Ke pasa ya? Salsa yon tu por tati no, pero de posición te nata. Bandera baila aire casa casa bon tra. Un saludo pa nos amigo. Na unda ta bai move? De estrella me? Maximum punch. Jan, oh, Jan Silveri. Saludo pa Jan Silveri. Recibiendo bala. A Didi. Didi. Tocando cu Papa. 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 Esta la que bala pa e jugador. Pase cambio largo e bandera bai laira. Claro cu Berry tambe ta den un posicion adelanta. Dos pa Flamingo, cero pa Real Rincon. Nos tin 27 minuut. Si pa drenta den hende nan ka subi awor aki pa wak e wega nan lo kere cu Flamingo lo ta gana dos pa nada awor aki di Real Rincon. Of nan no ta pensa cu Real lo ta perdi dos pa nada. Mi mes ora biniendo, mi ta debe ta mencioná Sifmar su nomber hopi. Mi di, dikon ta mencioná? Bo a paga tin awor aki ta pafó Sifmar ta? No, e ta pafó, e ta den, e no ta den gol. E no ta den gol. Un pase, e ta cerca Papa, Papa pa Ashar, Ashar ta filtra e bala bo, drentando Anita den area, Anita ta drecha, Anita ta tira, e ta dal e hungador Angela ke bala, e ta kai cerca Lacey Pauletta, pero den su banda nan nos tin Papa Isenia, e ta filtrele bon pa Francinet, back pa Papa, Papa ta perde bala ku e hungador Jemrick Santiago, hinkando e bala bon pa e hungador ku ta Zales Anthony. Zales ta purba sali for di Didi, buskando ki nan Sifmar Santiago tin un pushamentu. Nan ta tarde bala ta kai bon serka Pauletta, Pauletta ta tira! No, no! No pasó nada, saque di gol pa equipo di Flamingo. Michel Boekhoudt ta gusto ora nos bisa no pasó nada, pasó pa Michel Boekhoudt ta tur kos ta pasa. E partido ta sigui dos pa nada ora ku nan a pone Luigino na kareda di takoncito pa Papa Isenia. Papa, Papa ta brinca ke bala, bala no sali, e no sali, e ta entreg'e bek na Franci, na Luigino, mesora pa Anita, awor Francine tin e bala, dos gol riba su nomber, el a pone riba su pie robes, na banda e taña e hungador Emerenciana, Merenciana su pase cortico kita pa Rutger Todé, ta brinca e bala, ta gana e bala bek, e tiro di Zarek, e bala ta bira, awor si el a pite. Handsbal. El a pite bala handsbal na favor di Real Rincon. Pase ta largo dilanti. Cabeza pa Trinidad. Yegando nan ta e hungador Mauro Cabello ariba e banda robes awor. El a cambia cu Didi. Si, paso parse Didi lo ta en atake ya banda nan. Nan ke mendi nan. No, el a bin trae Salsa. Salsa Ah, cambia. ok. El a cambia bin trae Salsa. Ah, ok, ok, ok. Ke mendi caminda e homber bai, bo tambe tin cu bai. Si. Asina. Ya, esei ta un sistema di man to man. Bo mane? Futbòl di man to man. E hòmber ta dibe ta, kaminda ke bai, bo tin ku bai kuné. Si e ba bai kleedkamer me, Bai ba su bai tra. kuné. Eseinan ke men. Sifmar Santiago, meimei dos kontra dos, ta pèrdè bala ku Berry. Arbitro ta pita na su fabor. Tiro liber pa Real Rincon. Nos llegando 30 minuut. E partido ta dos pa nada. E bala ta cruza bou, domina e hungador cu ta Anita. Roger, Anita. E ta entrega e bala dilanti pa Francinet, back pa Anita. Riba e banda robes nan ta purba na forma un atake. E ta dale dilanti poniendo Zarek Nereziana na careda. E tin Nel hunto cu ne. Nel ta yega atrapa purbando no tene bala den tereno e no ta logra. Tiro di skina. Tiro di skina pa Flamingo. Atacando Flamingo Cruz e ta bounce di cai cerca Papa. Papa ta butele bou. Papa ta buscando un compañero. E ta lagele pa e jugador Luigino. Luigino ta bai de ataque. Luigino ta tokele pa Berry. Berry ta busca di White. Tira! Comprendiendo mucho bala. E bala, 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 ta den gol. Flamingo! Awe Flamingo di Flamingo bin pa bula mes. A bin bula. Na bin bula na un manera na bin pa bula mes e stadion aki. E partido bira 3 pa nada pa Flamingo. Mi ta bolbe bisa bo, als de kat van honk is, dansen de muizen op tafel. Igmar, atende. E jugador Angel a bala. Manera mi a bisa bo. Aki nan bo ta mira Anthony ta purba na bai arbitro ta pita tiro liber. Na favor di Real Rincon. E bala saca rapidamente pero arbitro ta pita un bia mas no a. Bo tin cu pone bala para cabina ke mester ta. Als de kat van honk is, Teoria dansen de mensen. Mensen no, de muizen op tafel. Ora no tin un un cos di bisa aki Renny, Berti un jugador cu normalmente durante e campeonato ta un jugador cu sa tira. Awe el a dicidi tira, anto un bunita gol sigur sigur el a hika. Mi por bisa bo Berry, el a hisa cara wak, el a mira Buchi ta da un dos tres stap afo, el a busca gewoon e hoeki por 90 liu. El a hañ'el tambe. E ta bon. Atacando Flamingo bia mas, anda poniendo Emerenciana na carrera, riba e banda robes, atacando Flamingo, Emerenciana cu Nel, Nel ta hincapia, tiro di skina. Awor ta di un tiro di skina, debe di tres gol a bini. Anto pa colmo riba e banda e robes di a Flamingo, nan ta laga e bala pa Ashar Bernardes, te esun cu ta bay cobra e tiro di skina na manera semper. Nos manda un saludo tambe pa Frey ku ta sigui nos te na Hulanda ya. Veel alto, bo ta kòrd'é? E bala saka, Mauro ta risibí. Mauro tokando pa Anita. Anita ta laga e bala sigui kore pero e no mira na unda Luigino ta. Todey ta kita e bala. Todey ta traha e bala pero e ta pèrdè el ku Luigino. Arbitro ta pita sigur un tiro liber na fabor di Todey. E no a paga e e no a paga tino ku Todey tambe tin. Juist. E sa ku Luigino tin nan pero Sí, Todey. sa ku Luigino tin. Ora el a kore bai pa bai tuma e bala tin intencion di abri pia laga e bala sigui kore e no a para ketu ku Todey. Todey tambe tin, si. Da Silva den parti defensivo pa Frans. Buchi Frans. Buchi ku no tin kustumber di haña hopi gol kontra. Bala ta dal den kara di e hungador Santiago. I awor Flamingo ta bai den atake pero nan ta gana e bala bek. Real Rincon ta gana e bala bek ku Angela. Bala kita akinan pa Didi. E ta sali na banda. Bala saka den tereno. Akinan bo ta mira Santiago ta purba ta bai laga Berry. Nan ta tene Berry. Arbitro ta laga e bala sigui paso Santiago a keda ku e bala. Santiago ta bai den atake. Santiago ta pone dilanti. Akinan no ta bandera bai laire. Bandera bai laira di e hungador Melan. No, no e hungador, e linesman no. Melan. Melan ta hisa bandera. Kas kas ta bon traha. Di parti di e defensa di Flamingo. Awor mi di Es de kat van Honk atacando Mauro, pero no ta yega e bala. Saque di gol. Es de kat van Honk staan ze de muizen op tafel. Esei awor awor Flamingo lo ta bisa bo mi manda bo bin kibra. Ay ay ay. Pero Flamingo mes ta hinka e golnan, bo si por di un manera bisa no ta esaki mi ta ke, si mi ta ke pero esunnan mes ta ei pa mi sinti e golnan gol di bèrdat, bo comprende? E revancha por ta nan lo Sí, e bi. revancha, enter revancha ki nan a verwagt. E bala rechasá. Kabesá pa Trinidad. Reina kòrtiku pa Anita. Anita e ta haña Didi. Didi no, akinan ta Papa. Papa ta dale bon pa Didi. Koriendo Didi laga e ta yeg'é. Ey Didi a yeg'é bala. Nel ta yeg'é. Bala ta krusá bon. No tin niun jugadó di Bala ta bon krusá. Apa ye- Fransinet tambe kore bon, pero Sí. bo mester tin un hende ku tin ku drenta di dos palu. Bo tin rason? Sí, di dos palu, sigur sigur. Òf un hende ku bin mas atras. Juist. Aki nan bo ta haña e hungador Nanita ke bala, e ta entreg'el na e hungador Didi. Didi, Didi ta entreg'el na Papa Isena riba su pia robes. E ta kap, e ta filtr'é bon pa e hungador, e ta buskando Luigino, e bala bai laga Luigino un tiki largu. Dinamo ta hungador ku ta Da Silva ta saka e bala ta bira sake di banda na fabor na fabor na fabor di ekipo di Flamingo e bala saka mesora pa Didi domina pa Anita Anita filtrando e bala pa Francinet Francinet ta perde bala ora ku hungador ku ta Anthony aya banda nos ta mira Sif Marta gana e bala bon riba banda drechi pero su speed ta lag'el na kaya. Pero e tin, e tin, e tin kurpa si ku bo dal den dje ta abo ta wak kon lo ta bai para. Sí. Sí, eh, Un portero ku ta hunga riba vèlt e no ta den gol awe. Sí, bo bo mes sa, no? Sí me gusta. Pero sí que bo tambe hunga den gol, no? Sí, el a su, el a su parti. Sí, bo Dje bravo kare- den gol. El a su parti dje karera. Sí, sí. Anto den tereno mes, den ki posishon bo ta hunga? El a su parti como un pafó tabata delantero tambe. Sí, tambe. Sí. Bo a hinka gol? Sí, mi tin un gol riba buchi, bo sa. Bo, yeah! Bo tin Nos a falla seis un sí. Ah, bo tin gol. Nos a perde seis un sí. Luigino, e pase no a dobla bon, pero el a yega cerca Papa, pero el a yega cerca e portero Buchi Frans. Ke men den henter bo carrera futbolístico ta un gol bo tin, anto contra Buchi, un miyon keeper. Sí, no, mi no hunga futbol hopi aki. Aki mi no hunga futbol hopi. Ok. Santiago ta bai ke bala den atake. Santiago, Santiago ta kita bai riba su pia drecha, ta keda ke bala, ta entreg'el na Sifmar Santiago, awor pa Todey, Todey pa Pauleta. Lazy ta purba na bai, nan ta tene, arbitro ta pita na fabor di Lazy Pauleta. Lazy, el architecto, mi ta kere nan a manda yama Lazy, nan a saka e Lazy fe den kunuku, pe bin duna instrukshon riba tereno we. El a bin duna un man. Si, no, el a bin duna instrukshon. Lazy Pauleta, e ta tira! Altu largu i leu. Nos tongando 38 minuut di wega sake di gol pa ekipo di Atletico Flamingo. Abi ku Lazy para ketu ke bese un ratu bin duna un man e muchanan. Luigino pa papa bek pa Luigino mei mei tereno Berry ta risibi parti medio campo ta entrega e bala na papa riba e banda drechi ta kana bai riba su pia robes e ta filtra e bala buscando Francinel ku ta teniendo Nel pero e portero ta sali e portero ta sali e portero ta sali e ta entrega e bala na Da Silva. Da Silva e parti defensivo den su banda. Un poco riba e banda drechi ta Nel. Nel ta subi. Nel di sacar e ta wak. E ta entreg'el na Eustacio pero e no sa mes unda Eustacio ta para. Bala ta sali na banda. E ta bira sake di banda na fabor di Flamingo. E bala de bek den tereno cerca Ashar Bernardes. Papa ta bay tuma. Papa ta butele bon pa Barry. Barry ta tira, Buchi ta tene. El a cuminsa cu e confiansa. Pase largo di Jemrick Santiago ki tapa e defensa. Anita ta domina. Anita e ta buscando kinan. Nel ta pasa cu e. No, Eustacia. Eustacia ta entrega na Santiago. Jemrick Santiago ta bay di atake. Jemrick e pase pa Cecilia ta mucho duro. Ta yega cerca Reina, e portero di Flamingo. Dilanti tres pa nada. Riba ekipo di Real Rincon. E bala ta cerca Bernardes. Luigino ta poniendo Mauro na careda. E ta bira offside, claro. Sí, e ta offside, Mauro. No, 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 Mauro. E ta offside, Mauro. No, no, no. Consumí, no se ta offside. Aki nan e linesman ta tin mester hisa bandera me. Mi me lo hise pe. E pase, meimei tereno, kita pa Trinidad. Trinidad ta bai di atake, kapitan di Flamingo pa Francinet. E taña Berry. Berry ta pone riba su pia drechi, e ta entreg'el na Bernardes. Bernardes ta hañando Didi ku tambe ta den offside. E tiro di Didi, pero di kon Rice bai ambu ke Mandy ku mi en awo mi di mi ta hisa bandera di ta hisa laga mi me hisa. E bala ta no e no ta offside. Bernardes ta entreg'el e bala na Trinidad ku su pase no a yega serka Bernardes. Ruchi ta saka e bala. Pa Pauleta, pa Rutger Todey ta kita un, e ta entreg'é bek na Pauleta. Pauleta, el architekto, ta bai kambia e bala. Bon dominá pa Cecilia, kitá bon pa Anita. Anita ta subi, e ta lanta spit, Anita ta sigui, Anita ta sigui. Su pase ta pa Francinet, Francinet ta pa Ashar Bernarde, entregand'e na Anita, Anita ta drecha, e ta lope dilanti, kitá di kabes. Akinan pa e hungador ku ta Angela. E ta entreg'é awor na E hungador Anthony, el chikitin Anthony, meimei tereno. E ta haña e hungador Sicilia. Sicilia pa Anthony. Anthony ta bai cambia bala. E ta haña Sifmar Santiago den circulo central. Atacando Real Rincon Sifmar ta traga e bala. Arbitro ta pita na fabor di Sifmar. E un cos, un cos sigur mi tin bisa bo di Sifmar Santiago Giro, e no tin speed. Pero ta sconde bala bon si. Esei ke men ku bo dje parti ke tin e kurpa, e ta usa su kurpa bon anto, ami bisa asina, e ta usa su kurpa bon ku e ta dek e bala, wanta e bala. Tuma un free kick. Si, kore, kore, no papia ku hende kore kuné, pero e ta usa su kurpa bon anto, e tin e kurpa pa usa esei. E tin e kurpa, e ta mustra manera un bon delantero ku ta hunga e bala ku lomba pa gol, wanta e bala katse. Hungador di Real na suela cu ta e hungador Sicilia. E basa nos ta Quinton Sicilia. Ta hañando atencion di no e masahista cu ta Kevuch, no? Sí. Kevuch. Y nan manda hungador di Real tambe bay calenta aki. Bay warm up. E hungador cu ta bay warm up aki su nomber ta Hawks. Hawks a bai wei. Warm up aki. Tiro liber pa Real Rincon. Nan ta perdi 3 pa nada. Hungando 42 minuut y mei. Pase dilanti den area. Tiro di skina. Tiro di skina. Pa Real Rincon. Tiro di skina pa Real Rincon. Ta verwacht ku no mas aki ratu mas dje fanatikonan ta bai yega. Nos a mira Sam, Sam a yega. Fanatiko di Real. Sí, Samson. Samson, no? Samson. Samson, no? Sí. Samson. Den su Bij kabei e forsa ta sinta. Bij heli. San wak e shot, un shot riba Sam su kabei ba me. Ai, ai, ai. E bala ta sin indrei, ta cerca Luigino Hoyer di Flamingo. Den su mes territorio. E ta entrega e bala na Anita. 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 Om, Flamingo tonga sin smaak om. Flamingo ta jugando sin smaak om. E pase buta Papa. Papa ta yen área. Papa ta kap riba su pia robes. E ta butira alto largo y leu. Bene awor ei no. Awor ei wak wak bo tin Francinet ta kana drenta. Anto bo ta tin Mauro. Mauro tambe ta drenta. Samson bai paden. Niun no ta bin Pafó. pa risibi e pase ku nos ta bisa terugspel. Tin un cambio aki. Un cambio. Hawk a drenta aki ta. Wak su nomber pa mi. Hawk. Francis. A drenta e partido na lugar di Cecilia mi ta kere. 44 minuut. Ta bandona e tereno number 16. Quinton. Francis Hawks. Francis Hawks a drenta e partido. E ta ricibi e bala. Hawks dilanti buscando Santiago. Santiago ta da ta gana e bala bon for di Trinidad. E ta entreg'el na Hawks. Hawks ta traga e bala, ta kore kab'e gai, e ta yega serka e hungador Santiago ta perde e bala ku Barry. Barry ta entreg'el na Papa. Papa Isenia ta isando kara wak, e ta dale duru den liña kita panel, e ta kai serka Bernard. Bernard esta poniendo e hungador ku ta Luigino. Luigino ta pone e bala abou, e ta purba na bai fecha e hungador, e ta purba sali fecha e hungador, e ta lora, e hungador ta traha bon kuné, ta entreg'el patras pa Papa Isenia. Isenia kòrtiku, e ta hañando Ashar, Ashar ta entreg'el na Anita, Anita pa Berry, Berry ta kap, Berry ta drecha, Berry ta wak, Berry ta bira, e ta haña den su banda Mauro. Ta riba e banda robes ta Mauro. Mauro ta bute riba su pia drechi. Mauro, e ta entreg'é na Ashar. Ashar kòrtiku di takoncito e ta buskando e bala pero e no ta logra. Ora ku e defensa ku ta Angela ta kita do kita akinan pa e hungador Luigino Hoyer. Luigino ta krusa, bunita kruse, Mauro ta mata ku pecho e ta drecha. Mauro ta leba atras pa Berry ku ta tira. Hechazo! Ashar Bernardes. Su pa Ma kòrda riba mashí popcorn. No, dan jo pe dak awor. Ah, bo. Si dak un da tele la kai net riba machine popcorn. Tiro di esquina. Equipo di Flamingo que ta buscando mas aquí. Nan ta bisa un En Tiro di esquina. Papa Isenia ta cruza. Bala ta pasa bai laga tu hende. Eh, eh. Final. Pitazo final de prome 45 minuut. And the man is down, keep him down. Esei nan manda bisa nos. Nos ta bai pa un break shownan. Djis aki rato nos ta back pa duna bo mas di e partido pa balido pa di tres i kuater lugar entre Flamingo i Real Rincon. Flamingo gana komodamente tres pa nada di ekipo di Real Rincon. Ok, bon. Nos ta back. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Un saludo pa Feliciano allá na studio. Dushi ambiente toch aki den Stadion Antonio Trinidad. Dushi muziek te dal. Disi ki rato nos ta bai tin e gran final ku ta bai entre Jong Colombia y tambe Britania. Na. Ya nos a mira presencia de dos equiponan sintá den tribuna principal kaba. Of mihó bisa den e VIP. Nan ta sintá wardando e partido ku nos ta bai di dos parti di dje ku ta Flamingo kontra Real Rincon. Nos bai mira, nos a mira aki bandanan un DT a bisti uniforme ei. E sapato tambe ke mel el dal un voetbalschoen ke el a bai saka fe den kashi nei mi sa di ki aña. E ta bai hasi su entrada. Nos pon wak kiko ta bai bira den di dos parti aki. Real Rincon perdi tres pa nada. Nos mira ku Arton a drenta e partido, pero Arton a drenta pa bai un aden gol pa ekipo di Real Rincon. Arton a drenta pa bai un aden gol na lugar di Buchi Frans. Nos wak ku tin kambio den ekipo di Flamingo. Nos no ta mira ku tin kambio den ekipo di Flamingo. Real Rincon tin sero, Flamingo tin tres. Kla pa nos bai p'e di dos parti. Deimen ta wak su oloshi. Asina e pitazo ta bini p'e bala sigui drei riba e yerba artifisial aki den Stadion Antonio Trinidad. Den e parti defensivo dje ekipo di Real Rincon. Hasta mira Nel tocando e bala pa tras pa Arton. Arton ta dale bala dilanti pa Santiago. Arton. Santiago ta entrega e bala mas na banda pa Anthony. Anthony ta perde bala ku Barry. Barry ta tambe ta perde bala ku Santiago ku ta yando Todey. Todey su pase ta bai kai serka Hawks. Hawks ta lag'ele pa Lacey Pauletta. Lacey ta hinkando e bala bon den buraku kinan pa e hungador ku ta Angela. Angela perdiendo e bala ku Trinidad ku ta lag'ele pa Didi. Pero Real ta bolbe gana e bala. Hawks. Francel Hawks ta dale bala dilanti. Bon dominá pa Santiago. Oh, bala kita rechazo. Otro portero tambe nos a mira. Ah, Real ah, Flamingo tambe hace un cambio aquí. Flamingo tambe hace un cambio. Na saca Reina. Anto eh, portero que bai den golpe equipo di Flamingo ta E hungador Van Zanten. Dwennel Van Zanten ta den gol. E bala kabesa pa Santiago. Den área grandi. Rechazo Didi. Buscando e bala pa domina ta Papi Sena, pero Hawks ta domina e bala prome. Ta lag'ele pa Santiago, e kapitan. Ta entreg'ele. Akinan nos ta mira Anthony na banda pa Santiago. Ta cruza. Van Zanden ta laga e bala sali na banda ta bira sake di gol. Sake di gol pa Flamingo. Flamingo pa e hungador Luigino. Zarek e Mereciana pa Barry. Barry ta pone Zarek bek na kareda. Anthony ta koriendo. E ta purba na bai laga Anthony. E ta kabi riba su pia drechi. E ta lastra e bala. Bon pa. Francinette, tiro! Bandera bai laira, e kas, e kas, e kas ta bon traha. Kas ta bon traha di parti di ekipo di defensa di Real Rincon. Ashar pa Francinette, Ashar mas Bala ku ta logra yega serka e portero ku ta Arton Cecilia. Arton Today. Arton ta risibi e bala un bia mas. E ta kambia awor riba e banda robes pa Anthony. Mas dilanti pa Santiago. Ta perde bala. E pero nan ta bolbe gané. E bala ta kai serka Santiago. E ta entregele na Lacey Pauletta. Lacey ta pone Hawks na kareda. Koriendo Hawks, pero koriendo Didi tambe. Anita ta yega promé, ta sali for di Hawks. Hawks, Didi pa Anita. Anita mas dilanti. E bala bek pa Anita. Anita ta bolbe entregele mas dilanti pa Papa. Papa, Papa. Arbitro ta pita na fabor di Papa Isenia. Pase largo dilanti. Ta kai den gol! E bale, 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 ta den gol! Flamingo un bia mas. Ora un kos no ta pa bo, ta pa bo e no ta. Ashar Bernardes ta skor un gol di distansha riba Arton Sicilia. Mi sa Flamingo ta hungando gewoon sin smaak. Saliendo. Real Rincon con Eustacia. Esta cai cerca, Emerenciano atacando Flamingo via más. Luigino riba su pia derecha, ta bai back riba su pia. Esta perde bala que defensa da Silva. Esta entreguele na Rutger Today subiendo. Bon pa Santiago. Tin que den buraco bon corriendo kinan. Ta e jugador Anthony bringando e bala kinan ta Trinidad. Trinidad ta tokele pa Barry back pa Trinidad e kapitan mei mei tereno ta ya Luigino Hoyer ku ta biele na banda pa Mauro. Mauro ta kana krusa drenta teritorio di Real Rincon e tin ku laga e bala bai no e ta kana bai riba su pia drecha e ta kita un fo'i su kurpa awor e ta entregele bon pa Francineago tin dos gol riba su nobo buskando di tres pero e no ta logra pero e ta keda bringa e bala den area. Arbitro ta pita na fabor di Real Rincon ku ta perdi kuater nada. Hombre Muk. Un saludo pa Muk. Pase. De parte defensivo, e portero Arton Sicilia. Den área grande, buscando combinación cu Todey. Den parte medio campo, tocando back para atrás. En ahí Da Silva. Da Silva. Sin purá, e ta buscando Lacey Pauletta den parti medio campo, ta kita bai laga Bernardes. E ta sigui bini, un pase bon botá pa Hawks ta na careda, pero Didi tambe ta corre, Didi tambe tin bon speed. E ta tok'é mesora pa Van Zanten ku ta hañando Anita. Anita ta entreg'é na Didi. Didi saliendo riba e banda drechi, coriendo nan ta Santiago, Didi ke bal, e ta lag'é pa Papa Isenia. Christopher Isenia ku su pase dilanti pa Barry, saliendo Arton. Barry! Arton! Arton ta gana e bala bon. Arton ta bai di atake, ta kiko esaki? Arton di atake, kitando e bala kinan Trinidad, ta bira kara Mauro. Mauro ta drecha, Mauro ta drecha, si no tin keeper den gol, nan ta tira, arbitro ta pita. Ta ki, ta ki arbitro a pita? Bri kijk di Arton. Un tin keeper den gol. Awor no sé kuminsá e futbòl a bira manera un komedia, no? Loop futbòl esaki ta. E loop futbòl ku ta tin dje berde. Real saliendo ku Nel. Nel ta perde bala ku Papa. Papa ta slip kai su sur. E ta bringa e bala, e ta keda kuné, e ta kita un fo'i su kurpa, e ta bai den atake riba e banda drechi atakando Flamingo. E arbitro ta pita un tiro liber na fabor di Papa Isenia. E pase kambia, bandera bai laire. E kas e kas ta bon traha. E kas ta bon traha, nos tungando, loke nos ta mira ei ta 52 minuut, llegando 53. Hier pará den nos banda ku gana i subi tereno aki. E bala kabesa pa Emerenciana pa Mauro. Mauro ta bai riba e banda drechi. E ta toka bek patras pa Emerenciana. Meimei tereno pa Luigino. Luigino ta kambi'é kompletamente ta haña Didi. Didi, Didi, Didi riba su pia drechi meimei tereno bon pa Papa. Papa ta hisa kara wak tresiendo trankilidat ta haña Luigino ku ta filtra e bala dilanti pa e hungador ku ta Francinet pa Ashbar Bernardes. Awor ta Barry, no, riba e banda drechi Didi tin ku krusa. Didi ta drecha, Didi ta krusa, kabesaso! E bala, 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 e bala. E bala ta den gol. Flamingo un bia mas ta haci wega 5-0. Aki den Stadion Antonio Trinidad, balido pa di tres y cuater lugar di Copa ABC. Bia mas nos ta bisa bo, als de kat van honk is, dan zijn de muizen op tafel. Anto aya banda nan ta bisa bo, when the man is down, keep him down. Flamingo tin sinku, Real tin sero. Real ke un pa kampion so, nan ke un pa di tres lugar. Ta den Real ta den style chela we. Luigino ta gana e bala. E ta toca le dilanti. Atacando. Arton ta sali. E ta trece salvacion. Pero e bala ta resulta e hungador cu ta Angela ta rechasa e bala saca na banda. Flamingo ta preparando dos cambio. Mira, Saint Paul ta prepara pa drenta ey. Ora cu nos ta hungando minuutnan 55, jinga laga jinga. Hoyer, meimei tereno den circulo central, cambiando riba e banda robes pa Mauro cu ta domina. Mauro ta cana bay. E ta filtra e bala bek pa Luigino. Luigino ta keda ku e bala kòrtiku bon hinká den buraku pa Mauro. Mauro ta purba drenta den área, ta logra tambe. E ta habri bin afó. E ta toka e bala te patras pa e hungador ku ta Merenciana. Hañando Anita. Anita hisando kara wak. E ta haña Didi riba e banda drechi, ta dominá. Didi ta sigui bai. Didi ta bai den atake. Didi ta krusa. Didi ta krusa. Bou! E peliger ta ei. Ke tu bai? No, Real Rincon ta sali ke bala ku ta kai serka e hungador ku ta Hawks ta bai laga papa. Saliendo kinan Didi ta yega na tempo. Arbitro ta pita na fabor di Real Rincon ku ta perdi 5-0. 5-0. Sustitushon pa Atlético 56 minüt ta sali number 6. Francinet ta sali unu ku ta Saint Paul. Jurek Saint Paul ta drenta. Barry tambe ta bandona e partido i na su lugá ta drenta Domacassé. Simeon Santiago ta drenta na lugar di Zarek Anthony. Tiro liber pa Real Rincon. Hawks ta purba na bai. Akinan nos ta mira un ador Lacey Pauletta ta perde bala ku Ashar ku Luigino Hoyer ku ta bai den atake. Luigino entregando na Ashar Bernardes bek pa Luigino. Treciendo trankilidat den mediocampo Flamingo ku un pase dilanti buskando Sein Pal e pase ta yega te serka e portero Arton Cicilia. Arton pa Nel. Nel buscando conexion cu Santiago, pero yegando na tempo cu nan ta emergenciana pa Mauro. E ta entrega e bala bon pa Mauro, Mauro ta Mauro, Mauro ta core pa fo'i veld e bala, saki di banda. Saki di banda. Nos amigo uh, Sigita. Nel trahando ke bala arbitro ta pita na su fabor. Tiro liber. Pase largo dilanti, cabeza pa Didi, ta kai bon seca Hawks, Hawks te tira! Van Zanten na tempo ta gana e bala. Heider no me casé pa Trinidad. Trinidad ta bai laga un. Trinidad ta entregué na Luigino. Luigino ta bien na banda e ta haña Didi. Didi ta subi, pase dilanti buscando Saint Paul ta domina den parti ofensivo. E ta cana bin riba su pia drechi. E ta bai riba su pia robes. Riba e pia drechi ta haña e hungador ku ta Papa pa Luigino. Luigino pa Keyden Domacassé. Keyden ta dal e bala den kurpa di Santiago, pero e bala ta resulta ser ke kapitan di Flamingo ku ta Trinidad ta lag'el pa Luigino ku ta kambi'el pa e hungador Zarek Emerenciano ku ta kana bai riba su pia drechi meimei tereno. E ekipo di Real Rincon e pase bon butá pa Mauro. Mauro! Yegando na tempu ta Arton. Ta laga e bala sali na e liña final e ta bira sake di gol na fabor di Flamingo ku ta gana sinku nada. Esaki ta bos di Boneiru. E narashon ku ta sona te den bo kurason. Si bo no gust'é, paga bo bin mir'é. Arton Sicilia subiendo. Mas dilanti pa Santiago. Santiago ta kita bai laga Kayden. Arbitro ta pita. E man di Santiago a dal den kara di Kayden. E mesora arbitro a pita un tiro liber na fabor di Flamingo. Y esaki rato nos tin e gran final di Copa ABC. Nos ta pidi tur hende ku ta sigui nos, bo tin nada di hasi, bin Stadion Antonio Trinidad, bin wak e gran final entre Britania y tambe Young Colombia. E revenge di aña pasá. E pase dilanti di Taconcito, Luigino, den área, Luigino! No pasó nada. Arton tin e bala den su poder. Nel ta ricibi den parti defensivo. Na banda ta haña Estacia. Riba e banda drechi un cortico dilanti pa Todey. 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 E ta purba un punti pia buscando Santiago, pero kita akinan pa Merenciana. Merenciana ta entrega e bala net contrali. Pauletta ta gana e bala. Leisy Pauletta pa Real Rincon, el architecto Leisy Pauletta ta entreg'el na Santiago, ta purba bai bai laga Anita. Arbitro no ta pita pasobra no tin nada. Ora cu Bernardes, Ashar Bernardes ta cambia e bala completamente buscando e bala ta dal den lomba di Luigino. Luigino ta keda cu e bala, ta pone riba su pia drechi, e ta filtre bon den buraco buscando Saint Paul, Saint Paul, Saint Paul cu Arton, Saint Paul ta domina, Saint Paul tin cu pasa e bala, e no ke pas'e, so ke bai, e ta tira na banda. Danki. Saque di gol. Saque di gol e bala saca Real Rincon tocando tranquil, nan tin pura, nan ta tocando cu Todey tocando pa Arton e portero. Arton den gol. E wega ta sinku pa nada. Arton ta risibi. Arton ta keda ke bala den area grandi. E ta toke pa Da Silva. Da Silva. Da Silva ta dale duro dilanti domina pa Emerenciana. Emerenciana ta entreg'el na Mauro. Mauro di banda buscando Anita ta laga e bala sigui core no tin un jugador di Flamingo kita pa Nel aki nan ta Santiago kita pa Trinidad e ta yega cerca Saint Paul Saint Paul Saint Paul ta perde bala saliendo awor ta Santiago pa Real Rincon Santiago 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 e ta entreg'el malu ora cu Lacy ta pidi e bala rato e no ta duna Lacy e ritmo ta pa Flamingo e ta butele pa Ashar Ashar ta entreg'el na Mauro atacando bandera bay laira e cas e cas ta bon traha Bos di Boneiru 94.7 riba Facebook riba YouTube. Riba kanal 74 di Telbo tambe Sci-Fi kanal 6. Bo ta sigui transmishon e partido Kopa ABC Aruba Boneiru Kòrsou. Di sigui rato e gran final. Mientras Totey ta den parti mediokampo pa Real Rincon. Kòrtik ta tok'el e panel. Anthony dilanti rekita kinan pa Didi. Sake di banda, sake di banda, sake di banda pa Real Rincon ku ta pèrdí sinku pa nada. 83, no, ta 83 mes nos hungando, lo nos a 63 minuut. Di wega nos ta hungando. 6-3 minuut. Arton ke bala den su poder den e parti defensa. E ta entreg'é na Da Silva ku ta kambia riba e banda drechi pa Eustacia. Eustacia ta entreg'é na Santiago. Esaki ta Jemrick, Jemrick Santiago. Den parti medio kampo. E pase pa Hawks ta muchu largu. E ta yega serka Trinidad ku ta entreg'é na Van Zanten ku ta kambi'é pa Didi riba e banda drechi den teritorio di Flamingo. Kòrtiku pa Luigino. Luigino meimei tres hungadornan ta push'é, árbitro ta pita tiru liber. Tiru liber pa Flamingo. Luigino tokando pa e kapitan Trinidad. Trinidad pa Didi. Didi ta kap kita un pero e ta pèrdè bala kinan. No, e ta slice gana e bala. Árbitro ta pita mesora. Tiru liber pa Real Rincon. Liber pa Real Rincon. Jemrex Santiago. Tiro! Bale, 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 bale ta den gol! Bale, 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 bale ta den gol. Real Rincon ta logra corte ventaha cu un tiro liber bon cobra pa Jemrex Santiago. Bala ta sigui drai Keiden, no me casé pa Anita. Anita ta entregué na Luigino. Luigino pa Ashar Bernardo bek pa Anita. Anita cambiando el pa Didi riba e banda drechi. Didi ta dominá. E ta entregué na Keiden. Keiden ta purba na sali fecho ku nan ta tumb'el e tiro liber. Awor aki nos ta un gana e rabu ta riba e rabu ta bou. Seis nuebe minuut. Seis nuebe minuut. Trinidad. Terrence Trinidad pa Luigino. Luigino ta haña Kayden. Kayden ta kap pone riba su pia drechi entregando na Bernardes. Bernardes ta bai di atake. Ta harma. E ta harma. E ta entreg'el na banda. E ta haña Papa. Papito. A Isenia. Mas patras pa Anita. Anita ta wak. E ta kambi'é. Muchu largu e pase. Tereno ta kambia. No. E bala sali. E ta bira sake di banda. Sake di banda, sake di banda. Cambio de equipo di Real Rincon. Nos ta bay mira cu ta e director tecnico mes cu ta Igmar Gijsberta ta haci su entrada na lugar di Sifmar Santiago. Y nos ta mira e masajista cu ta Bayo tambe ta bay sali ta bay drenta e partido na lugar di Kayden da Silva ta bay sali. Arton dañando Nel. Nel mas dilanti pa Hawks. Sake di banda. Sake di banda. Real Rincon. Lacey Pauletta ku Hawks. E bala dominá. Aki nos ta haña Gijsberta treciendo trankilidat. Mesora pa Payo. Payo ta kambia bala. Eustacia no por dominá. E pase di Payo ta muchu duru. Sake di banda pa Flamingo. E bala kabesá. E ta kai serka Todey. Todey mas dilanti pa e hungador ku ta Gijsberta. Mesora pa Santiago un tiro di distansia den man di Van Zanten. Didi ta tuma. E ta entreg'é mas dilanti pa Papa Isenia. Papa perdiendo e bala aki na Santiago ta bai ku e bala e ta entreg'é na Lacey Pauletta den buraku bon pa Hawks. Hawks tin ku krusa e ta krusa. Rechasá pa e defensa. Sake di banda no e ta bòns den tereno ke tu bai awor el a sali na banda. Na fabor di Real Rincon pèrdí 5-1. Tiro liber pa Real Rincon buscando mas gol aki. Buscando mas gol. Lacey Pauletta. Tambe ta un dje tiradornan di tiro liber ferfelu. Bo tin Jemrek Santiago tambe ta tras e bala barera di 1, 2, 3, 4 homber, 5 homber forma. Forma 4 homber forma pa ekipo di Flamingo wardando pitazo di Demi. Demi ta pita. Lacey ta bini. Lacey ta tira! Bala ta dal den lata! Oportunidad pa e hungador cu ta Angela den porti gol ta pasa e bala riba e lata horizontal. Nan ta bisa hè, pero hè no ta den wega. Atakando Flamingo ku Papa. Papa ta riba e banda drechi. Papa ta kita bai. Papa ta sigui bai. Ta tene Papa. Nel ta tene Papa. E bala ta serka Papa. Arbitro tin ku duna e karchi el. Kon por laga? Nel tin ku haña karchi el. Nel tin ku haña karchi el. Oh, cruce den área, cabezazo na banda. Santiago ta recibe e bala pa Real, su pase ta duro, Hawks na careda, Didi tambe na careda, Hawks na careda, Didi ta gana e bala. Didi ta sali bon ke bala, riba e banda derecho tin ku laga e bala bai. E ta entreg'ele na Kayden Domacassé bek pa akinan ta Ashar ta risibí. Ashar ta tok'ele patras pa Trinidad. Trinidad ta kambi'é kompletamente pa Merenciana. Merenciana ta avansá bai. E ta buskando e hungador Luigino. Bon pa Lo. E pase ta muchu duru. E ta sali na banda. Pa sake di banda na fabor di Real Rincon pèrdí 5-1. Nos ta hungando 70 minüt di wega. Awe ta dia di luna yen, shownan. Awe ta dia di luna yen. Taso tiro liber pa Real Rincon. Tiro liber ku nan ta laga Today ta cobra mesora pa Estacia. Den su banda e ta haña Nel. Nel subiendo. Nel. Otro un banda. E ta haña hungador ku ta Angela. Angela su pase pa Eustacia. Eustacia ta kita bai laga Luigino. E ta drenta sirkulo sentral buskando Igmar Skeisbarta pero kita pa Ashar dominá pa Luigino. E ta pone riba su pia Drechi su pase buscando Mauro den area grandi, pero yegando Estacia ta lag'ele pa su portero cu ta Arton. Arton ta saca e bala hañando Santiago cu ta domina. Santiago dilanti pa Payo di taconcito kita pa e Merenciana cu ta toca ele patras pa Van Zanten. Zanten ta cambi'e pa mucho duro pa Didi cu no ta yega e bala e ta bira saca di banda pa Real Rincon. Real. Real trahando, e bala ta resulta seca Papa Isenia. Papa ta cana bin meimei tereno, e ta cambi'é completamente, pero e ta hañando akinan te hungador Santiago ta pone bala dilanti pa Payo. Payo cu dos hungador riba dje, nan ta top'é! Payo! Luigino ta tumba Payo y Payo a come su rudia mahos ey. E masajista Payo a come tur su rudia. Hace bala ta Lacey Pauletta. Lacey, el arquitecto Lacey ta cruza. Payo ta hinca gol! Payito ta hinca gol! E partido ta bira 5-2. Gol pa Real Rincon anotá pa number 29, Lacey Pauletta, number 73 minuut. Payo no a mishi ku e bala, nos ta komprendé ta Lacey mes a hinka e goal aden gol. Lacey a hinka e gol, nos kere ku ta Payo, el a subi riba e bala pero e bala ta den gol kaba. Ashar Bernardes pa Luigino Hoyer hañando Merenciana. Subiendo den territorio di Real Rincón pa Mauro. Mauro ta riba e banda robes. El parte izquierdo. E tin ku laga e bala bai pa Luigino Hoyer. Luigino cambiande. E ta haña Kayden Domacassé. Mesora pa Didi riba e banda drechi. Didi ta laga e bala pa Papa Isenia. Isenia ta filtra e bala. E ta haña Saint Paul. Saint Paul ta buscando Anita pero rechasa pa e defensa cu ta Eustacia. Ta bay cay cerca e hungador Hawks. Hawks trahando cu e bala. Hawks purbando na bay. Hawks entregando e. No, awor ta Hawks ta e bala. Ta Lacey Pauletta ta traha cu e bala. Bandera tiro di Igmar Piar ta pasa riba e lata horizontal. Merenciana, payo bai mara rodia aki. Santiago, Santiago ta drecha, Santiago, Santiago buscando compañero cortico pa e hungador otro Santiago, ta entreguele na Todey, Todey ta tokele back, Santiago, Santiago cortico, bon pa Igmar, Igmar cansa, e pia no ta yega. Si tabata un 10 aña pasá, si e pia lo yega. E bala dominá pa Papa Isenia. Entregando na Anita. Anita ta cambi'é, ta haña Mauro. Mauro ta riba e banda robes, e parti izquierdo. E ta purba sali for di Santiago, e ta cana bai. E ta entrega e bala, no, e ta perde e bala cu tur dei akinan. Ora cu Hawks ta ricibi, Hawks ta kap, Hawks tin cu bolbe kap, e ta bira cara, e ta lag'el pa Santiago cu ta bai pa Todei. Todei ta buscando einan, nan ta hañando Pauletta, Pauletta e bala bek, e ta yega cerca e hungador Angela, dilanti, su bala domina. Ora cu Igmar ta gana e bala for di Didi, e ta lag'el pa Lacey Pauletta. Lacey no, pase pa, no, pase, no ta Lacey, Lacey su pase nan no sa ta asina. Ta e hungador Angela bai busca Lacey. 76 minuut nos hungando Trinidad pa Mauro. Mauro pa Kayden, no, Kayden, mas patras pa Trinidad. E awor rañando Luigino. Luigino ta dale dilanti poniendo Merenciana na careda, pero Arton ta sali, e ta gana e bala bon. E pase, Arton ta bai den atake como portero. E ta entrega na Lacey Poletta. E ta perde bala, Anita. Anita pa Papa ta drecha. Papa ta drecha. Papa ta drecha, Papa ta tarda. Pa Anita, pa Papa, Papa pa Mauro. No, me, Merenciana den area, Merenciana! Cambio. Tiro di esquina pa Flamingo ku ta gana 5-2. E bala cruza. Cabeza. E ta bounce by cai cerca Didi. Didi ta entrega na Luigino. Luigino ta tira di distancia. Alto, largo y low. Te pafor di stadion. Saque di gol pa Real Rincon. Saque di gol pa Real Rincon. Perdi 5-2. Unda? Bo? No, ami tampoco masha yo. Bon. Ah, ok. Saludo pa familia Keller. Nan ta di bishita den stadion. No, ta nan ta organisador hunto cu In The Ball. Atacando Real e cruce ta bini. Bala ta cai cerca. Payo. Payo ta kita un. Payo ta tira la banda. Ay, ay, ay. Sustitucion pa Atletico Flamingo na di ochenta minuut. Diana ta subi number 17, Jaden Today. Jaden Today. Subi number 16. Derek Isenia. Luigino Hoyer ta baha, Derek Isenia ta subi. Today tambe subi pa na lugar di Zarek Merenciana. Di ekipo di Flamingo. Nos vamos aki Zarek ta hasi. E bala ta seca papa, e ta entregele na Didi. Didi ta dale dilanti. E bala domina aki na atacando Flamingo un bia mas e pase. Arton ta gana e bala. Arton ta dale dilanti. E ta kai cerca Igmar Piar. Igmar Gijsberta, pero e ta perde bala. Mas dilanti. Saliendo ke bala ki nan se senia. E tende ke na Saint Paul, Saint Paul daña Mauro. Mauro ku e tiro di Mauro ta den gol. Gol di Flamingo! Saludo pa Tanchi Glenda. Saludo pa Iroa Rosario. E wega ta bira 6-2 na. 25 Mauro Cilia na di 81 minuut. Santiago ta ricibi. Santiago ta entregele. Santiago ta ricibi atrobe. Santiago ta cruza. Bon pa Lizzy Pauleta, pero kita pa Bernardes. Bala cambia. Saint Paul ta domina. Saint Paul ta kap. E ta purba na baila canel, pero Payo ta pasa kita. Payo, no, Today, esaki ta Today, ta entregele na Arton. Arton ta dale largo dilante, bala ta bai sire sut la cerca Santiago. Di Santiago pa Santiago e base dilanti kinan serka Todé e ta yega bek serka Santiago ku ta dale dilanti koriendo kinan Bernardes ta dominá e ta lag'el pa Todé Todé ta entreg'el na Trinidad Trinidad mas dilanti Kayden den sirkulo sentral ta bai den atake e ta entreg'el kinan pa Darren Darren ta hañando Papa Papa ta hinkel den buraku pa Darren koriendo Darren Darren ta den área Darren ta tira E bala ta dal en pal y gol sali na liña final. Saque di gol. 82 minuut y mei nos tongando. E partido ta 6-2. Despues di hopi ratu, Real Rincon ta ricibi un score grandi asina aki. E bala cabeza pa Bernardes. Santiago ta gana e bala pa Real Rincon. Jemrick Santiago su pase cambia buscando Lacey Pauletta riba e banda robes ta domina. Lacey ta cruza pa Payo den area portero Van Zanten ta sali na tempo. Today, di Flamingo ta dale dilanti, coriendo Mauro, coriendo Arton. Arton ta yega prome. Arton ta lope bala dilanti. E pase ta cai cerca. E bala cambia, cruza. Trinidad di cabez pa Bernardes, back pa Trinidad. Den parti defensivo, Bernardes. E ta entrega na Didi. Didi na banda pa Papa Isenia, riba e banda drechi. Papa Isenia, cortico, dilanti un poco mas. Einan ta haña Darren. Darren. Mas dilanti. Saint Paul, Mauro. Mauro. Bon pa Anita. Anita pa Saint Paul, pero kita pa e defensa di Real Rincon. Saliendo Todey ke bala. E ta entrega mesora na Santiago, ku ta butando Payo no por kore. Payo no por kore. Bernardes ta risibí. Bernardes ta risibí mesora na banda pa Todey. Todey ta subi. E ta lag'é bai pa e hungador ku ta Darren Isenia. Mesora pa Mauro. Mauro pa Todey. Todey ta bai krusa. E ta hañando e cabezazo kita di parti di e defensa cu ta Angela. E ta cay cerca Kayden. Kayden ta entregue na Didi. Didi Frans mas dilanti. Hañando kinan Mauro. Awor ta Kayden dome case. Kayden ta lagele pa Mauro. Mauro teniendo e bala den tereno. E bala sali. Saque di banda na favor di Real Rincon. E bala mesora back den tereno. Domina pa Lacey Pauletta. Pauletta tin ku laga e bala bai. E ta dale den kurpa di e hungador ku ta Kayden. E ta kai serka Saint Paul ta saka un bunita. E ta dreche riba su pia drechi pero e ta perde e bala ku Lacey Pauletta. Lacey ta bai den atake. Lacey ta kambia e bala. No tin kinan no ta mira ku Gijsbertha no a kore. Pase ta serka Papa Isenia. E ta yega serka e hungador Anita bek pa Papa Isenia. Papa wardando, buscando compañe. Papa ta buteando e bala, e ta cana bay, e ta kape riba su pia robes. E ta entrega na Mauro. Mauro e bandera bay laira indicando cu Mauro ta den posicion adelanta, adelanta, adelanta. 6-2, Flamingo ta gana awe. 85 minuut nos ta hungando. 85 minuut. E pase ta largo dinanti Flamingo. Rechasá pa Trinidad. Sake di banda pa Real Rincon. Real Rincon ku no ta entregá. Nan ta buskando e golnan si. Todei ke bala. Todei. E ta entreg'é na Gijsberta. Ta kap. Gijsberta. Tokando e bala buskando kinan te hungador Hawks. Ta, no ta logra yega Didi. Mesora pa Anita. Anita. Anita pa Kayden. Kayden ta duna Todei. Todei ta subi. E tin ku laga bai. Papa ta einan mes. Ta risibí. Papa ta kambi'é. Papa ta kambi'é. Hungador Isenia ta drenta bon riba e banda drechi. Isenia, Isenia, Isenia ta tira e bala ta den gol! E bala, e bala, e bala, e bala ta den gol di Aaron Isenia! Ta hasi e partido 7-2 na fabor di Flamingo. Anto tin un hende mas contento cu Maki we. Maki di nos a bisa cu als de kat van honk is, dansen de muizen op tafel. Anto Maki di when the man is down, keep him down. E bala ta cerca Santiago. Santiago ta keda traha e bala. E ta dale den curpa dje arbitro. Arbitro ta pita mesora pa e bira. Fair play. Half miljoen bisa. Bala di referee. Today. E ta haña Angela. Angela ta tira di distancia. Van Zanten ta koe bala tene duro. 7-2. E pase saka. Didi ta tuma. Didi. Su pase un poko dilanti pa Kayden. Kayden, nan ta tumba Kayden. Tiro liber pa Flamingo. When the man is down, keep him down. Otro, loke nan ta bisa nos den ki nan mester a keep the man down siman pasá. Siman pasá nan mester a keep the man down. E bala ta serka Santiago. Santiago ta kita Todey fe su kurpa. E ta krusa e bala koriendo Hawks. Hawks ku kabes den área. Didi ta yega na tempu. Didi ta saka e bala manera e tiro di skina. Mientras e hungador Hawks a keda ku doló abou. Tiro di skina pa Real Rincon. Tiro di skina pa ekipo di Real Rincon. Shownan prepará pa sorti sigui rato e gran final di Copa ABC. E revancha di aña pasá. Britannia kontra Jong Colombia. Atakando Flamingo. E pase pa Darren Isenia. Atakando Flamingo riba e banda drechi Darren. Darren ku Nel. Darren ku Nel. E ta purba sali for di Nel. E ta keringa bala ku Nel. Nel ta traka e bala drentando den area e base. Ta sali for el tereno a kaba aki. Tereno a kaba el a bira sake di gol. Oh. Ya Rincon saliendo por riba banda derecho cu Santiago. Pitazo final. Final dje partido awe y Flamingo ta termina na di tres lugar den e competencia y Real Rincon ta bay ke puesto number 4 aki den Copa ABC. Un partido caminda cu despues di hopi rato Hopi rato nos ta mira ku Real Rincon ta risibí un goleada di e forma aki, pero nos tin ku bisa bo Real Rincon no tabata tei ku mayoria di nan hungadornan estelar i Flamingo si a bin kompleto awe i tambe ku refuerso pa asina nan bai ke titulo di tres lugá. Pabien na Flamingo, pabien na Real Rincon tambe. Y nos ta bai prepara pa bai over pa e entrevista ke dos ekiponan aki. Mande AFB ku a line up. Anto si ke ta prepara pa bai ke entrevista na un rato y mientras nos ta bai switch over pa Siki nos ta bai prepara pa e siguiente partido ku ta Jong Colombia kontra Britania. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Alemania Brasil. Ay, break! Aki nan nos huntu ku Lisi Pauletta. Lisi, bo prome palabranan despues dje partido. Nos a mira e partido, nos a bin ku mayoria reserve i pa wak tambe kiko kiko nan tambe tin aden no. Dus nan hay un chèns henter kampeonato dor ku nan ta muchu strak. Bo mes sabi Benfica no a sali dus nan hay chèns i masha anto awe ta tabata un bon chèns pa no por mustra ki ki nan tin aden. Bo mes personalmente, kon bo ta haña ku e parti ki a bai ta nos por sigui konta ku Lacey pa siguiente kampeonato? No, bo mes sa ami ta bisa nan ku mi ta ei pa yuda ora ku mester, ora ku tin leshon òf ora ku bai fakansi, asina mi ta ei pa yuda. Dus mi ta ei henter aña pa hunga, mi a duna chèns na mucha yònnan, pero si mester mi ta ei. Anto bo ta haña presentashon dje mucha yònnan a bai bon? Si, sigur no. Di mes tin par di ko pa drecha, so nan ta haña wega masha, dus tin par di ko tin bai traha riba dje, anto pa mehorá. Por ultimo, un palabra pa e fanatikonan di Real ku a mira bo san. Bon, ya awor ki ta kumesa, no nga laatste wega aki, awor ki ta selebrashon a bini, dus ban selebrá ku nos. Danki, hopi. Éxito, danki. Esei tabata e hungador Lazy. Lazy Pauletta ku a wòrdu entrevistá awe pa e partido djawe ku ekipo di Real a sali derotá. A wòrdu Flamingo. Hungador di Flamingo nos tin Mauro ta bai bini. Y Mauro, bo prome palabra di partido djawe nochi. Contento. Esa, bo nochi na tur bo televidentenan. Contento. Um, bo san a pensa con e manera cu Real Rincon lo bin cu nan team B awe? Sí, nos a, nos a pensa cu Real lo bin cu nan team B, pero nos a bin push toch pa guli nan. Entonces esey a pasa tambe. Al final bo san a keda cu e di tres lugar, ta algo toch pa, algo toch bo bisa positivo pa henter e campeonato, toch? Sí, algo positivo. ABC di tres lugar, otro aña nos a bay pa e trofe. Por ultimo, un palabra di mensahe pa e fanaticonan di Flamengo. Otro campeonato nos a wara tur e fanaticonan di Atletico Flamengo. Candela! Danki, hopi éxito. Danki. Y esey tabata Mauro Sicilia, parte di entrevista. Nos, nos a bay cu un break chikito, cortico asina aki, y djis nos a bek pa e siguiente partido, e final, ora cu Jong Colombia ta enfrenta ekipo di Britania.